80 шықәса инареиҳаны Аҟәа иҟоу Москва аҩны ахаҭарнакцәа ахәыҷқәа рзы имҩаԥыргоит ашықәс ҿыц азтәи аныҳәатә хәылԥазы. Аԥсаӡ еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә 100-ҩык рҟынӡа еиуеиԥшым амилаҭқәа иреиуоу ахәыҷқәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аԥсаӡ иакәшоз ахәыҷқәа еилаҳәан дара бзиа ирбо амультфильм «Афырхацәа рышәҵатәала». Проводим нашу московскую ёлку, которую организует правительство Москвы, помогает нам её организовать. Я вот сейчас посмотрела, дети пришли в таких замечательных нарядах, и так они готовятся к этому празднику. И, конечно, хочется сделать под Новый год вот такую приятную, хорошую новогоднюю сказку. Ахәыҷқәа дырхәмаруан аурыс драматә театр актиорцәа. Дара ирзааргаз ақәыргыламҭа оумашәа еигәырӷьаны ирыдыркылт аныҳәа иалахәыз. Ахәыҷқәа ирыдыргалаз ахәмаррақәа зегьы рхы рыладырхәуан. Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи рааира иазыԥшыз ахәыҷқәа урҭ анырба, иреигәырӷьаны ирԥылеит. Аҵаа Бабаду амч саигеит. Ашықәс ҿыц сара амашьына исҭахуп. Шәан бзиа, Аԥсынтәыла. Исгәаԥхеит абри, ҳантәоз ҳкәашеит, ҳахәмарит, ҳаԥсаӡ ҳакәшеит, Бабадуи Асҭыԥҳеи иааит, аҳамҭақәа ҳзааигеит. Ашықәс ҿыц азы ԥсышәала ицәажәо ашәҟәы сҭахуп. Ахәыҷқәа зегьы анеишьцыла ашьҭахь аԥсаӡ амҵан изҭахыз зегьы ажәеинраалақәа ирыԥхьон, икәашон, ишәаҳәон. Рыбжьы ҭганы ироуаз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Ахәыҷқәа рҭаацәа иазгәарҭеит ашықәс ҿыц азтәи ахәылԥаз ибзианы ишеиҿкааз. Смоҭацәа сыман сааит ахәылԥаз абрахь. Даара ибзианы иҳадаҳкылеит, даара ибзианы еиҿкаауп, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит абрахь ҳаазыԥхьазгьы, даара иаҳгәаԥхеит. Аныҳәа ахыркәшамҭаз Аҵаа Бабаду ахәыҷқәа аҳамҭақәа рзишеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.